детей ихних. Студия «Нихло» представляет. И мила ву? ХӀунда бахара? Иза, дӀаяла, и боьха стаг ву. Масийтта зуда ялийна цо. Цо мел яьхьна зудабер доккха хӀума ду. Кхоъ зуда йолуш стаг ву. Иза-м хӀума дац хьуна, цуьнан ваша ган везара хьуна, шурура кӀай. Ма дийца и хӀумаш, и йоӀ чӀогӀа Ӏадийна-кх ахьа. ДӀаяла дӀа, хьо хиларе ишчарна реза. Оппа! ХӀара вообще чӀогӀа кадар ду. Мел чӀогӀа вехаш стаг ву хаьий хьуна. Шортта машинаш ю хьуна кертахь. ЦӀа харц къамел дийр долуш вац хьуна, чӀогӀа дика стаг ву хьуна и. И вуй те зуда ялийна? ХӀара? ДӀаяла дӀа. ХӀара вообще пайда боцуш хӀума ю. ХӀара зудаберах тарвала лууш вала вала, цуьнан бетте хьажа. Цо хьаькхна подарш хьажа. Оу. Ва, мел хаза ву и. Ӏа верза. Ма чӀогӀа хьоьжу уьш вай. Хьаял, хьалал шпаргалка. Кхин ягӀаш шпаргалка? Яц. Дика ду дала. ДӀайоло хьуьлу ваха. Ахь хӀун до? Бугал бен хьожа юха хьан хи мала. Вай! ХӀун до ахь? Вай, хӀайя, суна хӀун хилла? Хьох яьлча мегаш яц-кх со. Хьо бахьанехь шорта доттагӀашца дов даьлла сан. Хьоьга йист хуьлу бохуш, цхьа а соьга вист хуьлуш вац. ЧӀогӀа везавелла суна хьо. Хьуна езий со? Кхин цкъа уза ала. Суна хьо везавелла. Юха ала цкъа. Суна дукха веза хьо. ХӀара дуьне детта дӀадахарх вай шиъ цхьаьна хир ду хьуна. Да вуй хьан? Ву, хӀунда бахара ахь? Хьан дега хьо еха нах бахкийта воллу со. Ма бахкийталахь. ХӀунда ца бохкийта? Иштта. ХӀун до ахь, дохко ели хьо, хӀа? Ца яьлла. ЦӀахь берш реза хир бац суна. Вай, тӀаккха ядор ю-кх? ХӀан-хӀа, мегар дац. ХӀунда ца мегаш ду и, хьан яьлла? ДӀахеца сан куьг. Вай, мама!